Байрай, мӕ хӕлар, абон нӕ эфиры нӕ ног алӕвӕрд Судзаг ӕвзаг, судзаг цӕмӕн, ме взаг цывзыйы судзаг кӕй уый тыххӕй, ӕви не взаг судзаг уавӕр, ома судзгӕ кӕй кӕны, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн, фӕстаг. Ӕмӕ алы алӕвӕрды дӕр ӕз исдзынӕн цавӕрдӕр ирон фыссӕджы ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд роман, повесть, уацау ӕмӕ уыйы дӕнцӕгыл хӕсдзӕн цавӕрдӕр терминтӕ нӕ абоны ӕрмӕгуыр ирон ӕвзаджы чи нӕ фаг кӕны, мӕнмӕ гӕсгӕ ахӕмтӕ. Абон райстон Цӕрукъаты Алыксандры ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонд, мӕ цасдӕр цымыдисаг термин равзӕрстон, мӕ дын сӕ дӕ размӕ хӕссын мӕ хӕлар. Фыццаг фрагмент. Мӕ цъӕх уалдзӕг йӕхи мидӕг йе вгъӕдыл цыма, мӕ зӕрдӕйы саудидинӕг ӕхгӕд къуыпа нырма. Ам мӕ фӕнды дзырд къуыпайы тыххӕй зӕгъын. Цы у къуыпа? Мӕнӕ уалдзӕджы бӕласыл уырыссагау почкӕтӕ кӕй хонӕм, уыдон куы ныддымсынц, уый иронау хуыйны къуыпа. Иронау ма йӕ фӕзӕгъынц ӕндӕрхуызон дӕр. Бӕласы къуыбыртӕ ныддымстысты, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уыцы дзырд йӕхи термин кӕй фӕсаууоны кӕй аззад, уый тыххӕй райдыдтам дзурын, уый тыххӕй ма уыцы мӕгуыр къуыбыр цы не схонӕм, уыцы къуыбырӕй ахӕм нал баззади, афтӕмӕй та уыцы къуыпа комкоммӕ амоны бӕласы почкӕтӕм. Ӕмӕ хорз пайда дзы кӕнӕм, Цӕрукъаты Алыксандр дӕр дзы спайда кодта. Дарддӕр, цыма тӕхын бӕгъӕмзӕнгӕй, фӕлӕ мӕ ныхыл фыст, мӕ царды хур, мӕ фӕззӕгӕй, мӕ зымӕгмӕ ӕрхызт. Ацы фрагменты терминтӕ нӕй, ӕз ӕй хуымӕтӕг, хуымӕтӕгӕй бакастӕн ӕрмӕстдӕр рӕсугъддзинады охыл. Чи нӕ каст Цӕрукъаты Алыксандры ӕмдзӕвгӕтӕ, табуафси, нӕ фӕфӕсмон кӕндзыстут, мӕнмӕ гӕсгӕ Цӕрукъаты Алыксандр ирон поэтты хуыздӕрты номхыгъдмӕ хауы сывӕрин дыккаг бынатыл Къостайӕн гран-при куы раттӕм, уӕд фыццагмӕ дыккаг бынатыл кӕнӕ Токаты Алиханы вӕрин, кӕнӕ Цӕрукъаты Алыксандры, фӕлӕ мӕхицӕн нӕма сбӕлвырд кодтон, чи дзы тынгдӕр цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Ӕмӕ кӕд Цӕрукъаты Алыксандры ӕмдзӕвгӕтӕм нӕма фӕкомкоммӕ стут, табафси бакӕсут. Дарддӕр та ахӕм фрагмент. Дурнывы цӕстытӕ уӕлмӕрдтӕй кӕсынц, сӕрд ныкъӕд фыстытыл сласти хъамыл сындз. Дурныв, ӕркӕсут ма ацы терминмӕ, дурныв цы амоны? Куы бацӕуат дзырдуатмӕ, уӕд дурнывӕн ницы ссардзыстут. Ӕвӕццӕгӕн ӕй поэт кӕнӕ искуы фехъуыста, кӕнӕ йӕ гӕнӕн ис мӕхӕдӕг ӕрымысид. Афтӕмӕй та ацы дурныв тынг хъӕуы ирон ӕвзаджы. Зӕгъӕм, искуы горӕты куы тезгъо кӕнат, уӕд уырыссагау памятник чи хуыйны, уый куыд схондзыстут? Махмӕ арӕхдӕр хонынц цыртдзӕвӕн. Цыртдзӕвӕн кӕцӕй рацыди, дызӕрдыггаг нӕу, уый уӕлмӕрдты цы цырт сывӕрынц, уырдыгӕй рацыди. Ӕмӕ йын хуыздӕр, хуыздӕр ном куы уаид, уӕд цӕуылнӕ? Мӕнӕ поэт дӕр батыхст мӕ дурныв схуыдта. Ноджы ма йын иу фрагменте афтӕ дзы фысти: Хӕстон лӕджы дурныв куы слӕууы ӕмраст йӕ цонгыл сывӕллон, фӕлгӕсы уый дардмӕ. Ацы ӕмдзӕвгӕ у Берлины цы дурныв лӕууы ирвӕзынгӕнӕг хӕстонӕн, уый тыххӕй, ӕмӕ ам дӕр комкоммӕ спайда кодта Цӕрукъаты Алыксандр Дурнывӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ цырт, мӕ цыртдзӕвӕн хъӕуы ныууадзын комкоммӕ уӕлмӕрдты хабӕрттӕн, ацы дурныв та райсын памятниктӕн. Уый тыххӕй ма зӕгъӕм, Булгаковы цурты куы фӕцӕйцӕуӕм Сабырдзинады проспектмӕ, цыртдзӕвӕн куы хонӕм, уӕд гӕнӕн ис мӕ кӕмӕдӕр афтӕ кӕсдзӕн комкоммӕ Булгаков уым уыцы дурнывы бын ныгӕдимӕ. Ам ацы дзырд ахӕм зын нӕу, бакӕсонау фрагмент, нӕ трактортӕ акӕс ӕддӕуӕз зынынц, ӕдгутон, ӕдпохси цӕттӕ лӕууынц. Ӕддӕуӕз афтӕ йӕ зӕлынӕй дӕр ӕй бамбардзӕн адӕймаг куы никуы фехъуса, уӕд, ома гыццыл фалдӕр, ӕддӕдӕр, ӕддӕуӕздӕр. Науи дӕр ӕй нӕ бон у зӕгъын, мӕнӕ ӕз куыд загътон, дӕ бон фалдӕр лӕууынц, гыццыл фӕстӕдӕр лӕууынц, фӕлӕ ӕддӕуӕз уӕддӕр куыддӕр ирон дӕр дзӕбӕх дзырд у мӕ цӕмӕ сӕфы. Ӕддӕуӕз дӕр, ома гыццыл фалдӕр кӕмдӕр, гыццыл фӕндаджы былгӕрон, ӕддӕуӕз дӕр ныууагътам нӕ машинӕтӕ. Уый махӕй ӕддӕуӕз дӕр ӕрлӕууыд, тынг дзӕбӕх сфӕлындид нӕ хуымӕтӕг ӕвзаг, ӕмӕ ацы дзырдӕй мӕ гӕсгӕ пайда кӕнын хъӕуы. Ӕддӕуӕз, дӕ цӕст ӕмырдар мӕ хӕлармӕ дын фадат куы фӕуа, уӕд дзы пайда кӕн. Иннӕ ӕмдзӕвгӕ скъуыддзаг йӕ роныл чъисса баст хӕлцон, ӕд уаргъ, ӕд уисӕйттӕ йӕ хӕрӕг, цыма зӕронд дугӕй бӕлццон Къостайы аргъӕутты лӕскъдзӕрӕг. Ам чъисса ӕмӕ хӕлцонмӕ де ргом ӕрдар. Чъисса у кошелек дӕр ма фӕхонынц. Кошелек, чъисса, кошелек, фӕлӕ-иу дзы раздӕр фылдӕр хатт пайда кодтой тамакойы-иу цы гыццыл дзӕкъулгонды ныккодта лӕг, уыдис-иу сӕрмагонд тамако, стухын дӕр-иу ӕй уыдис. Смудгӕ дӕр ӕм кодтой ӕмӕ уыцы дзӕкъул хуыдтой чъисса. Фӕлӕ дзы комкоммӕ кошелёккы хуызон дӕр спайда кӕнын. Иннӕ дзырд та хӕлцон, уый дӕр у дзӕкъулы тыххӕй, фӕлӕ уый у сӕрмагонд дзӕкъул, цӕмӕй дзы хойраг рахӕсс-бахӕсс кӕна. Зӕгъӕм, бӕлццон кӕдӕмдӕр араст, райста йемӕ ай, уый ӕртыккаг йӕ хӕссинӕгты, ӕмӕ кӕд дард балцы цӕуы, уӕд ӕй цыдӕр хӕрын хъӕуы, ӕмӕ уыдон та сӕрмагонд дзӕкъулы вӕрдта, ӕмӕ уый хуындис хӕлцон. Гӕнӕн ис мӕ ӕрмӕстдӕр Яндекс хӕринӕгтӕ чи хӕццӕ кӕны, уыдонмӕ сӕрмагонд дзӕкъултӕ хӕлцӕн хӕринагӕн, фӕлӕ уӕддӕр дзырд хорз у, уымӕй уӕлдай ма йын йӕ уидагмӕ ӕркӕсӕм хӕлц. Хӕринаджы тыххӕй нӕм бирӕ терминтӕй хойраг дӕр, хӕринаг дӕр йӕхӕдӕг, хӕлц та уӕрӕхдӕр ӕвналгӕйӕ ис ратӕлмац кӕнын куыд питание. Уый дӕр тынг хъӕугӕ термин у, уӕлдайдӕр мӕнӕ Дзӕуджыхъӕуы ныр ахӕм уылӕн ис, ӕнӕниз хӕлцмӕ бӕллынц адӕм, диетӕтыл бадынц, ӕмӕ зӕгъӕм, искӕй куы фӕнда иронау уыцы терминты тыххӕй дзурын, уӕд ацы хӕлц питанийӕн йӕ ӕнӕмӕнг бахъӕудзӕн. Мӕ уадзы мӕ уа, ӕрымысӕм ӕй, тынг уӕрӕх цы пайда кӕнынц хӕлц, питание, заманайы дзырд. Дарддӕр дыууӕ рӕнхъы боныхъӕд тӕлӕссон, мигъ, гуылфӕнтӕ, боныхъӕд тӕлӕссон цы у? Тӕлӕссон ома иваг. Куы дымгӕ ракӕны, куы хур ракӕсы, куы уарын райдайы тӕдзын тӕлӕссон. Мӕ ацы тӕлӕссонӕй, ома изменчивый, переменчивый, ис пайда кӕнӕн ӕрмӕст боныхъӕды тыххӕй нӕ, неустойчивый дӕр ма, фӕлӕ ӕндӕр хабӕртты дӕр. Зӕгъӕм, дӕ хӕдзары цур рухсы телыхъӕд фӕкъӕдзи, кӕнӕ йӕ хӕдтулгӕ бацавта, кӕнӕ хъӕдын бамбыди, уӕд ис афтӕ зӕгъӕн, йӕ уавӕр тӕлӕссон у, абон райсом ӕрхаудзӕн, зӕгъгӕ, ис афтӕ зӕгъӕн. Замана ирон дзырд тӕлӕссон, изменчивый, неустойчивый, ӕмӕ дзы пайда кӕнӕм, не взаг хъӕздыгдӕр кӕнӕм уымӕй. Иннӕ фрагмент. Дзуры мӕм рӕхджыныл арв тыгъдызӕй калдзӕн. Ӕруарыны тыххӕй ӕз йӕ фӕтынджы хуызтӕ йын куы нымайын, уӕд мӕнӕн мӕ сӕры сты сӕлфынӕг, уарын, къӕвда ӕмӕ тӕрккъӕвда. Мӕнӕ ам поэт цы дзырдӕй спайда кодта, тыгъдызӕй, уый та ацы цыппарӕй ноджы тыхджындӕр уарын у. Гӕнӕн ис мӕ мӕнӕ хуссайрагдӕр бӕстӕты Азийы рдӕм муссон цы хонынц, ахӕм тыхджын уарын. Йӕхӕдӕг дзырд куыд рӕсугъд у, тыгъды зӕй. Ома тыгъды пространствойы зӕй, лавина, пространственная лавина, ома ахӕм тыхджын уард кӕны. Хуыцау нӕ бахизӕд ахӕм уарынтӕй, фӕлӕ мӕнӕ нӕ дзурынц боныхъӕдтӕм хъармӕй хъармдӕр кӕны, гӕнӕн ис ма муссонтӕм дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, ма науӕд хъӕудзӕн ацы дзырд, цӕмӕй схонӕм ахӕм тыхджын уарынтӕ. Ноджы ма дзы иу ран спайда кодта поэт, цӕмӕй йӕ ӕнӕнхъӕлӕджы дзы спайда кодта, афтӕ мӕм цӕмӕй ма фӕкӕса, уӕд уый тыххӕй уын айдӕр бакӕсдзынӕн. Тыгъдызӕй судзгӕ фӕттӕ скъӕрдта, арф хоста рагон ӕргом. Ома ацы дзырдӕй Цӕрукъаты Алыксандр ӕдзухдӕр пайда кӕны. Йӕ ацы ӕмдзӕвгӕйы та арвы бӕстастӕуӕй сау хур кӕсы, сау дымгӕ змисы, фӕлдзӕгъдӕн хӕссы. Кӕмдӕр ӕдзӕрӕг ран, пустыняйы, афыссы автор, ӕмӕ афтӕ зӕгъы, змис фӕлдзӕгъдӕн хӕссы. Ам цымыдисаг уый у, ӕмӕ фӕлдзӕгъдӕн у тыхджын дымгӕ митимӕ, мит зымӕджы рӕстӕг. Бырдӕн ма кӕй хонӕм метель, бырдӕн метель, уый ма ис хонӕм фӕлдзӕгъдӕн дӕр. Фӕлӕ йын Алыксандр фӕуӕрӕхдӕр кодта йӕ авналӕнтӕ, йӕ ахаста ӕдзӕрӕг ранмӕ, ома пустынямӕ. Уый тыххӕй ма пустыня дӕр вӕййы пустынная буря кӕй хонынц. Ӕмӕ, мыййаг, ахӕм термин дӕр нӕ куы бахъӕуа, уӕлдайдӕр географийыл дзургӕйӕ, зӕххы цъарыл бирӕ пустынятӕ ӕмӕ ацы фӕлдзӕгъдӕн хорз сфидыдта уым дӕр. Нӕ нӕртон таурӕгътӕ кӕддӕр йӕ рӕзты аивгъуыдтой скифтӕ, алантӕ кодтой ам лӕтӕр. Цы куыстой алантӕ уыцы ран, цавӕр лӕтӕр кодтой? Лӕтӕр кӕнын амоны фӕднӕмын. Бирӕ адӕм цавӕрдӕр ӕгӕндӕг рӕтты куы фӕцӕйцӕуынц, кӕрдӕг уа, змис уа, мит уа, мӕ дзы фӕд куы ӕвӕрынц, уӕд уый хуыйны лӕтӕр кӕнын. Ацы термин мӕнмӕ гӕсгӕ хорз уаид, зымӕджы къахдзоныгътыл чи фӕбыры, уыдон, зӕгъгӕ, ӕнӕвнӕлд митмӕ бахӕццӕ сты, уӕд дзы фыццаг хъуамӕ исчи ацӕуа ӕмӕ фӕд ныууадза. Мӕ уыцы архайдӕн хорз сфидауид ацы лӕтӕр кӕнӕ лӕтӕр кӕнын. Ома айгӕрдын фыццаг мит. Стӕй науи дӕр дзы ис пайда кӕнӕн ӕндӕр хабӕртты дӕр, ахӕм архайд кӕм цӕуы. Сӕ лӕгъстӕ раласӕнтӕ адон, гӕххӕтт-тъыссӕнтӕ дарынц пух, цӕтхъандзал, мид-зилгӕ мӕ бандон. Ам поэт йӕ кусӕн бынаты тыххӕй дзуры. Гӕххӕтт-тъыссӕнтӕ афтӕ дарддӕр цӕтхъандзал мид-зилгӕйӕ та амоны мӕнӕ махӕн хуымӕтӕг чи сты, уыцы зилгӕ бандӕттӕ. Зӕгъӕм, махмӕ куысты ахӕмтӕ бирӕ, бирӕ рӕтты лӕууынц. Цӕмӕй иу бандол ахӕм даргъ номӕй схонай цӕтхъандзал, ома бандон, мид-зилгӕ, фӕлӕ гӕнӕн ис афыссынӕй уӕддӕр ис. Мӕ мид-зилгӕ бандол мӕхи ныздыхтон, мӕ бандол у цӕтхъандзал, цӕтхъандзал, ома пружинӕтыл. Ам та ахӕм термин саууадыг. Ныртӕккӕ уын ӕй бакӕсдзӕн. Фӕрвбӕласы хус цонг саууадыг ӕрсаста. Саууадыг ӕз ӕй нӕ зыдтон ацы дзырд. Цы амоны бацыдтӕн дзырдуӕттӕм дӕр, дзырдуӕтты дӕр нӕй, фӕлӕ йӕ йе скондӕй ис бамбарын саууад. Ома ахӕм тыхджын дымгӕ у, ӕмӕ йӕ поэт хоны саууадыг. Тынг тыхджын дымгӕ. Гыццыл раздӕр тыгъдызӕй куыд уыди, ныр та афтӕ саууадыг, ома уахъӕз, дымгӕ, афтӕ дарддӕр ма сауадыг та йӕ цавӕрдӕр тыхджындӕр хуыз у. Ахорӕнты амӕст морӕ, урсбын, бургӕнд, ныв Цапойӕ арӕзт стыр дӕсныйы къухвӕд. Цапо. Ацы дзырд тынг арӕх бахъӕуы ма амоны кист кӕнӕ кисточкӕ. Уыцы кисточкӕ гӕнӕн ис ма уа нывгӕнӕджы къухы дӕр, кӕнӕ вӕййы мӕнӕ аксельбанттӕ кӕй хонынц, уым дӕр вӕййы кисточкӕ, цавӕрдӕр миддзаумӕтты интерьеры дӕр вӕййы уыцы кисточкӕ. Арӕх адӕймаг куы фӕдзуры иронау, уӕд ӕй кисточкӕ зӕгъын кӕнӕ кист зӕгъын ӕддӕмӕ йӕ къухы ницуал бафты, уый тыххӕй мӕ куыдӕй зӕгъӕм ӕндӕрхуызонау. Цӕрукъаты Алыксандр бацамыдта, ацы дзырд у дыгурон, ӕвӕццӕгӕн ӕй дыгурон ӕвзагӕй райста, ӕмӕ дзы пайда кӕнӕм Цӕрукъаты Алыксандр дӕр нӕ фӕфӕсмон кодта ӕмӕ гӕсгӕ кӕй спайда кодта ацы дзырдӕй. Ацы цалдӕр дӕнцӕгыл ахицӕн нӕ Цӕрукъаты Алыксандр ӕмдзӕвгӕты ӕмбырдгонды тыххӕй йӕ кой. Ӕз ын йӕ дӕсӕм хай дӕр нӕ радзырдтон ацы ӕмбырдгонды цы терминтӕй, уыдонӕн. Мӕ хӕлар, дӕхӕдӕг ӕм бакӕс, ам экраны уыдзӕн ӕрвитӕн, кӕд гӕххӕттын хуызы не ссарай уыцы чиныг, уӕд электронон библиотекӕ Бӕрзӕфцӕгмӕ бацмӕ комкоммӕ уырдыгӕй равгӕнмӕ йӕ бакӕс. Ӕз та уал дын хӕрзбон зӕгъын, дӕ ӕвзаг хъӕздыгдӕр кӕн, мӕ нӕ ирон ӕвзаг дидинӕг акала. Дзӕбӕх у, мӕ хӕлар.